Mpatho gatigati ka ngavana Kawira na munini wawe Mutuma M'Ethingia ticio cia mbere kwoneka nthigurune ya Kenya. Gatigati ka mwaka jwa 2013 na 2017, ngavana wa kaunti ya Machakos, Alfred Mutua, noonekanire kwithirwa ari na mpatho gatigati kawe na munini wawe Bernard Kiala. Wa Bomet, Isaac Ruto, na Stephen Mutai nabo boonekana batigwitikaniria, amwe na Peter Munya na munini wawe Raphael Murungi. Ba ti bonka, indi ni bamwe ba baria mpatho ciao cionekanire kumata mono, na nandi ngavana Kawira na Mutuma M'Ethingia bakioneka kuthingatira mukondo o juu. Mwandiki wetu wa nteto Boniface Mwongera ni akumurika na ndene untu buu. Kuuma kwija kwa katiba injeru iria twi nio mwakene jwa 2010, na kwaa gukethirwa kwina thirikari cia kaunti, ti ngurano cionthe nacio gatigati ka gavana na anini bao cithiria miaka 5 cina wendo. Atiri, na ngerekano yakui, ukeja utegera kuuma mwakene jwa 2013 mwanka mwakene jwa 2017, ngurano iji itathirire bubwega. Ndene kaunti ya Machakos, gavana Alfred Mutua na munene Bernard Kiala bathire baturirenie na baingiritenie o bubwega. Ndene kaunti ya Bomet, Isaac Ruto na munini wa Stephen Mutai bathire batikona ritho kwa ritho. Gavana Simon Kachapi na munini wa Titus Rote ndene kaunti ya West Pokot kinya bo bathire ni batiutegana. Kaunti ya Meru nio itirio ria mbere, nontu gavana wa mbere bwana Peter Munya na munene Raphael Muriungi, kinya bo bathire umwe agita rutere rwa umotho, ungi agita rutere rwa urio. Kipindi kia biiri kia mwaka jwa 2017 mwanka mwaka jwa 2022, Anne Waiguru na munini wa Peter Nthambiri ba kaunti ya Kirinyaga, kinya bo bathire batururenie o bubwega. Gavana Kahiga Mutai na munene Caroline Karugo bambirie muturo na muturire uria mwaka jwa mbere na gukinyira mwaka jwa iiri, bambirie gwokothana. Ndene ya kaunti ya Tharaka Nithi, Gavana Muthomi Njuki na munene Injinia Nyamu Kagwima kinya bo batonana ritho kwa ritho. Ndene ya kaunti ya Nyamira nio, Gavana Nyagarama na munene Amos Nyaribo kinya bo batiganagua, indi na bahati nthuku miaka 3 ikuthira, na Nyagarama akua, Amos Nyaribo ajukia utongeria, na rutirie muntu wonthe uria Nyagarama atuma amunyarira. Kipindi kii turi nandi kia mwaka jwa 2022 mwanka mwaka jwa 2027, mwaka jumwe juthiri, gavana baba batikwigana na anini bao. Wa mbere, i gavana James Orengo na munini William Oduor, rutere rwa Siaya. Ungi ni Eric Mutai na Fred Kirui, ba rutere rwa Kericho. No bathatu, i gavana Bishop Kawira Mwangaza na munini owe Reverend Mutuma M'Ethingia. Buu buria nabu bungi na bwa kumenya, amwe akwithirwa kwa mwaka jwa 2013 mwanka mwaka jwa 2017, guti gavana umba kwithirwa echukuma MCAs kana kubunjira bethirwa bakebiria anini bo gitine. Thaa iji turi kiri gipindi kii kia bithatu, gavana o Siaya James Orengo nutonyete kiri mukuji history nthiguru ya Kenya, ja gavana o mbere kwithirwa etuma MCAs bethirwa bakebiria munini o William Oduor gitine, indi kia muthia muthia bunge ya Senate eja kumwonokia. Ndene ya kaunti ya Meru nio, kuringana na nteto iria ikinyirite metha yetu, itina mikiri, minga kana mirari, cirionania nteto ya kumwimpeach DG Mutuma M'Ethingia, i gintu kimwe kimethene ba MCAs bana, baria bacigiritie gavana Kawira Mwangaza, indi kuringana na Kanyoni muntu wetu, etwire MCAs babaingi ba bunge ya kaunti ya Meru batikwenda kuguregerekeria riri. Ukorirwe naku, nteto ya kumubiria munini wa gavana gitine, no mutaratara jumwe o ja juria jwa kumubiria gavana gitine, aria bunge ya Senate ithairwa igwatirite nyondo ya muthia ikuringira kana ikura nteto iji. Nkiripotera Ntoshoro TV wikendi, kuuma aja king'inang'inene kinene kia mucucu Nairobi, mbita Boniface Mungera.